Yo, what's up guys? Jadi ceritanya beberapa hari yang lalu gue tuh terima paket dari Jakarta ya. Dan ternyata isinya adalah action figurnya Spider-Man Far From Home. Lu ngomong apa sih? Hah? Gak kedengeran. Terus? Lepas tuh topeng. Oke lah. Ini ganti topi gue. Nah itu kan. Nih. Itu miring tuh. Gimana? Gini? Iya, kiri. Kiri? Ya, Oke. Nah gue jadi lupa kan tadi ngomong apa. Ngomong apa gue tadi? Lanjut aja. Lagi gue lupa tadi ngomong apa, serius. Far From Home. Oh ya, Far From Home ya. Kemudian gue tanya ke teman-teman di Instagram guys ya, ini mau di review yang mana dulu gitu. Dan ternyata sebagian dari kalian mintanya di reviewin Spider-Man Far From Home dulu ya. Jadi oke, spesial banget hari ini kita akan sama-sama review Marvel Legends Upgraded Suited Spider-Man. Untuk packagingnya Spider-Man ini standar ya, Legend series di atas, kemudian open window kita lihat figur dan aksesorisnya. Ini ada Spider-Man Far From Home, Spider-Man. Di sini pintunya ada fotonya dia, keren ya. Belakangnya ini ada product shot dan beberapa temennya. Ini atas ada Spider Drone, bawah biasa aja dan langsung aja kita buka ya. Nah, gue gak sabar lagi guys ya. Nah, ini langsung dibuka gini dan ini dia. Ini dia guys, Marvel Legends 2019 Molten Man Build a Figure with Spider-Man Upgrade Suited ya. Dan so far figurnya ini keren ya. Gue seneng banget akhirnya datang setelah gue PO beberapa bulan yang lalu ya. Ini dia dapat beberapa aksesoris yang sebetulnya dikit banget. Jadi langsung aja kita lihat. Setelah itu kita lihat lebih dekat si Spidey. Pertama kita dapat gripping hand ya guys, satu pasang. Dan ini menurut gue desainnya oke ya. Gue seneng banget sama glove-nya Spider-Man yang baru, karena dia ada perpaduan warna black-nya ya di sekitar sini, di punggung tangannya dan di telapak tangannya juga ada sebetulnya. Dan ini sebetulnya kan gripping ya guys, cuman gue nggak tahu kenapa intinya gini, yang kanan, tangan kanan ini dia lebih cenderung ke fisted hand. Ini gripnya terlalu close, kalau yang ini agak terbuka dikit lah, cuman ya kelihatan banget sih perbedaannya. Cuman menurut gua nggak masalah ya, tangannya mungil, yang penting detailnya oke gitu aja lah ya. Saya bahkan nggak dapat yang open hand ya. Nah berikutnya kita dapat yang web flipping hand. Nah ini keren banget. Nah, tapi ini web shooternya ketutupan ya. Ini scope-nya bagus, cuman sayang banget ya guys, yang ini tangan kanan ya. Yang tangan kanan ini jempolnya kayak terlalu jengat ke atas. Dan kelingkingnya yang ini dia terlalu nekuk guys ya. Ini kayaknya harus gua panasin atau gimana supaya dia bisa agak kesini gitu. Jadi kelihatan lebih gininya, kelihatan lebih bagus gitu guys ya. Nah, kita akan coba. Kalau ini sih telunjuknya oke. Nah ini jempolnya kok juga agak kesini ya. Ya ini sayang banget guys ya. Cuman ya so far oke lah ya, kalau dilihat sekilas nggak masalah gitu ya. Dan cara pasangnya gampang aja ya, langsung dicolok di sini. Nah kayak gitu. Kemudian kita kasih tangan yang mana, tangan satunya. Ini dia guys. Nah kita taruh di sini. Dan cara pasangnya tangan gampang banget ya. Nah sekarang kita lihat untuk figurnya. Nah ini kepalanya ya guys. Ini menurut gue oke ya. Matanya gue suka. Nah ini kayak ada timbulnya gitu, kerasa. Nah ini hidungnya juga kerasa, kupingnya kerasa. Ini botaknya juga oke. Nah cuman satu hal ya guys, kalau lu perhatikan tampaknya Spider-Man itu kan sebetulnya nggak full red ya. Dia ada tekstur atau motif spider webnya di semua sininya, kayak garis-garisnya gitu. Nah ini sculptnya dibuat ya, sculptnya dibuat cuman nggak diwarna. Jadi kalau lu lihat sekilas ini malah kayak merah semua gitu, padahal sculptnya ada. Nah ini gua kurang suka di situ guys. Cuman ya kalau cuman lu display, nggak terlalu lu perhatikan sih ya, so far sih oke aja sih. Cuman ya kalau lu mau lihat detailnya, lu bicara soal detail, ini kurang detail. Ini gua kurang suka sih ya. Tapi untuk sculpt kepalanya oke lah ya. Ini sayang banget nggak dapat kepalanya Tom Holland ya, sayang banget. Dan oke lah, kita lihat ke bagian leher. Ini oke lah ya, nggak terlalu panjang kok ya. Maksudnya ukurannya oke gitu ya. Dan ini untuk torsonya. Nah ini keren sih torsonya. Cuman sama ya, spider webnya, motifnya itu tetap sama dia, nggak diwarna. Nah, jadi cuman garis-garis doang, di sculpt doang, cuman nggak diwarna, sayang banget ya. Dan ini untuk dadanya bagus ya. Nah ini untuk lengannya guys. Nah ini gue suka sih desain Spider-Man yang ini, lengannya ini gue suka banget ya. Jadi perpaduan black and red. Nah peletakannya ini gue suka banget, ini keren sih. Sampai ke daerah sini ya, daerah forearmnya ini juga masih oke.
Ya ini gue seneng banget sih, ini gue bisa bilang ini desain Spider-Man favorit gue sih ya. Nah ini keren banget. Nah apalagi ini punggungnya guys, ini gue suka banget, ada logo Spider-Drone-nya, ini gila sih, keren banget. Dan ini gue gak nyadar ya, baru gue sadari bahwa ini timbul guys. Ini keren sih ya, ini warna putihnya ini bagus banget. Motifnya ini keren ya, timbul gitu. Nah, ini bagian backnya ya, ototnya kerasa, ini spider part ya. Nah ini kita lihat ini apa, spider drone yang di dada ini kecil banget tapi di scope sama dia, jadi bagus, gak masalah ya. Ini bagian perutnya, six packnya oke. Ini bagian bawah gak masalah. Ini pahanya ya, ini pahanya polos ya guys, polos. Dan ini ke daerah boot. Nah ini bootnya juga sama ya, yang kayak kepala dan badan, lengannya ini dia ada sculptnya jaring tapi nggak diwarna. Ini gua nggak tahu maksudnya apa kali ini Hasbro kok kayak gini bikinnya ya. Masa lu lupa kasih warna sih? Masa lu bikin lupa kasih warna tapi masal? Kan yang kayak gini nggak cuman punya gua, punya kalian atau punya siapapun juga sama kayak gini. Ini sayang banget menurut gua ya. Tapi ya udahlah. Nah ini kakinya oke lah ya. Nah sekarang kita cek artikulasinya guys ya. Untuk kepalanya ini dia bisa mentok atas, jauh, bagus banget ya. Ke bawahnya dia segini, kemudian ada side to side dan pivotnya lumayan ya, oke lah ya. Dan di sini ada butterfly joint ya guys. Nah, dia bisa ke depannya segitu, ke belakangnya segini. Nah, jadi oke. Kemudian lengannya 360 seperti biasa, bicep swivel ada, double joint elbow ada, tangannya turn side to side dan hinge up and down seperti biasa. Untuk torsonya dia crunch ke depan lumayan, ke belakang lumayan, ada waist swivel di sini. Kakinya bisa ke samping jauh banget guys, ini keren. Ini dia bisa nutupnya, close-nya segini, oke lah ya. Dia nendang ke depannya jauh, ke belakangnya mentok segitu doang. Ada upper thigh cut, ini double. Kemudian ini nggak ada rotasinya ya guys di boot. Ya kali ini nggak ada, tapi untuk ankle-nya dia naik, turun, dan ada ankle pivotnya ya. Dan gue apresiasi banget karena ini Spider-Man artikulasinya super serat guys ya, gue seneng banget. Jadi biggest komplain gua terhadap figur ini adalah motif spiderweb di kostumnya yang nggak diwarna ya, kayak ini ya. Jadi dia tuh merah semua padahal di scope itu, jujur gua sebel banget sih sama ini. Kenapa kok kali ini Hasbro kasih yang seperti itu ke kita semua? Jadi kayaknya ada sedikit yang mengecewakan gitu guys ya. Cuman ya gua secara pribadi tetap bersyukur udah memiliki figur ini, karena bagaimanapun juga ini kan adalah suit Spider-Man yang terbaru di filmnya yang terbaru juga kan. Jadi ya oke lah, kan lakon gitu. Jadi ya udahlah, untuk koleksi oke lah. Tapi ya kalau lu kasih nilai ya nggak bisa maksimal ya. Paling gue cuma kasih dia 8 ya. Tapi overall untuk artikulasi, detail kepala dan postur badan dan segala macamnya sih oke aja. Cuman minusnya di situ tadi ya. Oke. Gua ucapkan terima kasih banyak ya buat teman-teman yang sudah nonton video kali ini. Semoga bermanfaat dan boleh memberikan hiburan buat teman-teman ya. So jangan lupa ya, stay tune buat video berikutnya karena kita nanti akan sama-sama review Mysterio ya. Oke, gua Renari, saya pamit undur diri ya guys. Tuhan memberkati dan salam dan memberikan home di hati kita.